Asina ku na momento ku nos a huramentá komo diputado, mesora nos a yega inventarisá loke nan ku tin ta andando kaba, wak kiko nos por nifiká den esaki pa proyektonan ku ta kanando pa interes di komunidat, pa nos zòrg pa esunnan ke sigui i kaminda tin hasi ahuste hasi esaki di manera ku e proyektonan por sigui kana i kaba. Den mesun rosea tambe komo kolegio nobo nos tambe tin e parti di nos prioridatnan i einan tambe nos ta bai pone enfoke e temporada ku ta bin di manera den un tempu kòrtiku e komunidat por sinti e efekto di e maneho ku nos komo gobièrnu nobo a ta hiba. Tin algun kos ku bo por bisa ku lo bai wòrdu konkretisá den e tiki tempu ku tin? Sigur. Un di e kosnan ku mi por menshoná ta e problemátika ku nos tin ku awa den área di Kaya Grandi ora awaseru kai. Esei e departamento ta trahando duru pa konkretisá esaki pa dentro di poko e trabounan por inisiá. Un otro proyekto ku tin hopi rato ta kanando ta esun di transporte públiko. Akinan tambe di un forma integral nos ta atendiendo ku esaki pa manera ku ya e palabrashonnan ta hasi i ku e planifikashon ku tin pa nos hasi ahuste kaminda nesesario i kaminda ku nos por zòrg pa e bùsnan por kuminsá kore tambe.